أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلواته وسلامه عليه، صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Manga osod sa tiyan, manga pagari ko sii kano agama Islam, pangnin tano kano Allah subhanahu wa ta'ala, i enggan tano nin sa baga pamosongan o kapanontot kano ilmo nin a Allah subhanahu wa ta'ala, aya nin maana na so agama nin a Allah subhanahu wa ta'ala. Di nin ijingit sa kitano, pangnin tano sa kanin, di nin ijingit sa kitano so kamapiyanan sa doniya, anto ba kamapiyanan, anto ba i kadsabapan a kalilini nin sa kitano sa pagidsan sa doniya, aya masla na sa akhirat, paorpan tano nin sa pitharo a rahmah. Ina kena bo pila-pila i manga taw a iniwatan sekaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala a pon kano limo nin. Sabap santo ba manga taw na di sekaniyan bangni sa kamapiyanan a pon kano Allah subhanahu wa ta'ala. Aya niyan katik na nagoyagoyag sekaniyan sa doniya niya, sa da den gabawangan a kapar, amay ka pepatay den na kapopos so opama nin na kapiya o kabagoyagoyag iyan. Da sekaniyan pangni sa nginganin a kamapiyanan o kano Allah subhanahu wa ta'ala sa matanggit iyan o sa giyangkoto a mori. Da niyan pangniya so hidayat o Allah subhanahu wa ta'ala a namba i kadsabapan kano kaorop iyan kano limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Ngin den a kapiya a manosiya, isa a Muslim, bagoyagoyag sekanin sa doniya niya na aden sekanin so apiya aya nin kaaden a paido a ilmo na aden sekanin. Sabap sa aya kambidayan o taw a aden ilmo nin na sa da ilmo nin, na maana opama ka so taw a aden ilmo nin, na so taw a aden ilmo nin na bagoyag sekanin sa sangat i kalinawag in, maana kalinawag o mapita, kapedzabang o senang. Samantala so taw a bagoyagoyag sa doniya, sa da sekanin so ilmo o agama Islam, na maana sekanin sa maliboteng, di kena aden pan tamapik sekanin, kena aden pan kemowa sa lima nin na di makatontog sekanin kano iyan, sabap sa so ba i kaliboteng in, anto ba i kambidayan in anto. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala. Taw ka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay di ren a bo niyan makapagidsan so silan anto a manga taw a migkataw, makasabot, inenggan o Allah ta'ala sa ilmo, do so silan anto a manga taw a da makasabot. Oto ba i kambidayan in anto, opama nin na so taw a aden ilmo nin pantag kano agama o Allah subhanahu wa ta'ala, kagiya niyan ba i way of life, na maana sekanin bagoyag siya kano malinawag den a benal a lugar, a langolangon a gay nin, katontoon nin, mamoni matonto sa iyan, samantala so taw a bagoyagoyag sa da ilmo nin, da ilmo nin kano agama o Allah ta'ala, na maana sekanin bagoyagoyag siya sa maliboteng. Amay ka da tamapik kano waga nin, katig iyan a siya ka onot ka, na di makay sekanin, aya nin manggoya na aden anto na kena imposible mawag sa kaoto, aya nin maana na so naraka o Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid na santo ba man liwanag ba anto, na kapakayan opama ka paganay na bagoyagoyag ka siya sa maliboteng. Na kapakayan na opama nin na onti-onti ka, oto ba pgoyor sa ikato, oto ba timapik kano waga nin ka kapegkowa ngka nin, patontoon ka nin, na kapakay man a pegkowa ka sa opama nin anto ba sindaw anto a napantiyali nin sagay-sagay na pangagiyan ngka, na sagay-sagay nin nagkasiya so ilmo ngka na makapagoyagoyag ka mambo, makatontoy ka kano Allah subhanahu wa ta'ala. Sa gona oto, insha Allah subhanahu wa ta'ala, na aya tano mbitiyaran na so manga mainstream atawa ka main personality, personal, manga sahaba o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, so manga bida. Kaped kano manga bida, sekaniyan ba i manga temondog kano manga anbiya Allah, anbiya Allah na so manga sahabat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya tano den a niya mbitiyaran, aya tano mbitiyaran sa gona gay ba niyan na so pinaka number one den a manosiya liyo kano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, liyo kano manga anbiya alaihimus salatu wassalam, aya nin maana na so temondog sekaniyan, niya den ba mismo i mama a di kena sekanin nabi, na ogaid na sekanin ba i pedtondog kano manga nabi, bayorop kano sogoan o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya den man pagampaganay na makayorop na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Topan ka so manga nabi, aya maori santo na aya den temondog sekaniyan na so manga ashab ajma'in, na aya bangonan on na so, aya ba mbitiyaran tano mana si Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Sekanin ba i mbitiyaran tano sa gona oto, insha Allah subhanahu wa ta'ala, kagiya na maito na banggaten ko so oman i isa sa kasabot sa labi, kasabot iyan i maana na so tangilano na inggano mona siya sa gaki, ka endono kasabotan so niya ba mama. Osto den ka magenap mbitiyaran i manga niya ba manga mama ba niya a sobay ka ngapiya nin tinotoon o Allah subhanahu wa ta'ala siya sa doniya. Na di tano sekaniyan, di tano magaga manodtod so boong buhay niyan, so manga pangay niyan sa eksakto a benar kano mana timpo kinapagoyag iyan kaisa na kaina da tano mere. Ikadowa na kagina opama ka bagatembo na da ged ka ngadtayo a makadidate kano papalangay niyan, kano manga pagidsan palangay niyan kano Allah subhanahu wa ta'ala, no papalangay niyan sa manosiya kagina inibetad sekaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala sa pinaka number one, pinaka mapolo a pangkatan to anto, na amay ka opama nin kadtaon to i niyar ma mismo, na oto a makadzalimbot tano, madzalimbot tano sekaniyan, kagina da ged kadtayo a makaridate sekaniyan ka ngin den a kangapiya. Inadn o Allah subhanahu wa ta'ala sekaniyan ba i manga model, ay oriyan o Rasulullah na sekaniyan ba i pinakamapiya den a manosiya. Aya den number one na so Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Si Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu anhu na sekaniyan ba i paganayan a khalifah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya pitharo a khalifa na timondog ko na so nawafatan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na sekaniyan ba i khalifa, aya nin maana na gonotan o manga taw. Kagina di kapakayan siya sa agama Islam, di kapakayan i da gonotan, di kapakayan i da amir, di kapakayan i da presidente, ka magoligo sekaniyan. Na todo ma mismo, kinawafat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na napamagompongan o Muslim, iya itondog a makakamay kano manga affairs, gogoran o maginged a Muslim na si Abu Bakar radiyallahu anhu. Sekanin ba si Abu Bakar radiyallahu anhu, na sekanin ba i sahaba, tanging sekanin bo i nakapagimam ko manga Muslim sa timpo a oyag-oyag so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekanin bo a mama i nakapagimam siya sa Madinah. Aloon mismo so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ogaid na kagina sabap kano pedsasakit den sekanin, na sekanin i sinaligan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko timpo a magan den mawafat sekanin, aya maana so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ndaw i kinapasad tamawag sa bang sa salatul asr, na bangangapan o manga taw so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kapedsambayang iyan taman sa naogetan silan na pinamagayonan o manga sahaba, i si Umar bin Khattab radiyallahu anhu i magimam sekaniyan. Na gona so nakineg o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i kena sowara ni Abu Bakar i nagimama niya, na pidtalo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tig iyan a dili, Dili tig iyan, da taliman o Allah subhanahu wa ta'ala so sambayang no. Taman sa gona so nakaoma si Abu Bakar radiyallahu anhu a adn pipawangan in, na nakadsayoman skaniyan sambayang, pinadsayoman skaniyan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Si Abu Bakar radiyallahu anhu na skaniyan ba na panogangan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isa kano mamanogang skaniyan na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kano wata nin a si Aisha bint Abu Bakar radiyallahu anha. Skaniyan ba so tagapda o Rasulullah sa kinambakwit a sangat a kapangingarap nin. Aya di bo o matagapda nin so Nabi sa kambakwit a bawang sa Madinah. Skaniyan ba so tagapda o Rasulullah sa kinatago nilan sa takob, sabap kano kinapanondog skaniyan o manga kafir atawa ka manga Quraysh a piplanoan iyan sa kabono so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa aya niyan sambi na 100 a onta, ogaid na iniligtas skaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala, pinorotektahan skaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala. Namba so kadtaroon o Allah subhanahu wa ta'ala sa dalem a Qur'an, Surat At-Tawbah, ika-40. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Illa tansuruhu faqad thaniya ithnayni idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana. Fa anzalallahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimatal ladhina kafaru as-sufla wa kalimatullahi hiyal ulya. Wallahu azizun hakim. So kinapagnaan iyan ba oto, kano takob ba oto, sabap kano kabanondog o manga Quraysh, kabanondog o manga kafir, na dapat skaniyan makapag-Islam so manga Quraysh, na aya tagapda o Rasulullah, aya tagapda o Abu Bakar na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na gona so nagna skaniyan sa takob ba oto, opama bo ka similing so manga Quraysh, miling skaniyan kano oto ba takob ba oto sa pd on iran kasing, kagiya na oto, koman o Allah subhanahu wa ta'ala, na mailay skaniyan sa taman sa so Abu Bakar radiyallahu anhu na sangat i kinagilk iyan, ogaid na ngipidtaroon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha ma'ana. La tahzan, innallaha ma'ana." Da ka kaliro ginawa nin, da ka mangandam, ka saben-sabenal na so Allah subhanahu wa ta'ala na tagapda ta, pprotektahan o Allah subhanahu wa ta'ala so Rasulullah, apiya ndo skaniyan bawang na oto ba i kinatana. Fa anzalallahu sakinatahu alayhi. Oto ba i initoon o Allah subhanahu wa ta'ala skaniyan so nginganin, so sakinah, kabetaknan o posong, na naawa so gilk iyan, naawa so kabangandam o Abu Bakar radiyallahu anhu, ka aya niyan tagapda na so Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya na kamaito manga osod sa tiyan, manga pagari ko sa kano agama Islam. Bawang tano sa panon i kilalaan tano, kakilalaan tano kano Abu Bakar radiyallahu anhu. Opama nin na samaya na matag ko binokatan i todtoyan kani Abu Bakar radiyallahu anhu a niya na mayo pagtsagad i posong ko. Sabap sa mogata bnar i kano ngali ko i opama nin na ka-describe ko skaniyan sa pagidsan i bontal nin, ndo pagidsan i papalangay nin, ndo so nganin-nganin a natanin sabap sa kapolo nin a taw. Di ko gari mdadat sa ginawa ko i opama nin na manga miyaba a manga topic, sabap sa kokatin, sabap sa skaniyan ba i model o sakadoniya ba niya, oriyan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, oriyan o manga nabi. Ogaid na sabap kano aya tano ba nganin, na panon anto i kadtatagitoanan i matiyolin tano so manga oyagoyag tano, bontal kabagoyagoyag tano, sa adi di bo makakowa tano, makakndit tano sa paido bon kano aya oyag iyan a initoto skaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala. Opama bo gona kabibiyag tano kano timpo niyan na mailay tano man i kapiya nin a manga manosiya niya ba. Ogaid na sabap kano noli tano a jenerasyon, na aya tano bo kangabatiya na so tongkol skaniyan, pantag skaniyan, ogaid na sapat tano oto para kiyamamanan tano so pitharo o agama, kagiya na skaniyan ba i pinamando o Allah subhanahu wa ta'ala sa da a ampisin makipantag kano agama niyan, na antaa i taw a tomonto skaniyan kano gaanin, gaan iyan ba anto manga sahaba ajma'in, na di dn a ba niyan mardak skaniyan kagiya inipamando o Rasulullah skaniyan i manot matiwayo. Da initago skaniyan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manot matiwayo a pantag kano agama, kabagoyagoyag, kagiya nan ba i pamana a agama na okit-okit o oyag-oyag a piyandaw skaniyan, da dn makatampong. Kna bo aya agama i kabsimba, kna bo aya agama i kabsambayang, kabzakat, kalangon, pantag sa ndodn san, basta concept of life, anto ba i pitharo o agama. Na si Abu Bakar radiyallahu anhu, na aya nin nga tito, so original dn on a ngalan i Abu Bakar radiyallahu anhu, na di kna nan, di kna Abu Bakar nangka, na kunya skaniyan inan. Kunya bo skaniyan inan. So da a makapag-Islam skaniyan, na kilalan kano i Abu Bakar radiyallahu anhu na aya nin nga na si Abdul Kaaba, ogaid na gona so nakaoma so agama Islam, na sinambiyan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so inganin sa Abdullah, si Abdullah. Na jawmanan tano, si Abu Bakar niyan na aya nin nga paganay na si Abdul Kaaba. Ogaid na gona so nakaoma so agama Islam na sinambiyan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ito ba sa si Abdullah, Abdullah bin Abi Quhafa. Si Abu Bakar radiyallahu anhu na isa skaniyan sa kano ashra mubashara, yani maana na skaniyan dn on i pagampaganayan kano listahan o ashra mubashara, yani maana na so 10 kataw, skaniyan mismo kano hadapan o Rasulullah na binadton o Rasulullah skaniyan ba nan na tona sorga. Allahu Akbar. Ilay no ba? Tobo man to bdang ki mokataw na sa kano ngari ko i opama nin na ka-describe skaniyan, apiya so manga palangan ka kinadaimawan skaniyan a manga taw. Aya di tabiya so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na aya bo date na makasanggay sa oras so oman isa sa panon i kakila skaniyan, kna o matag ba kindagan ka mabatiya niyan mismo, kapangingidsa niyan mismo siya kano manga opama nin antiya mataw, kano oyag-oyag iyan na. Anto ba? Na kila skaniyan sa Jami' al-Quran, skaniyan i timomokan o Quran, Jami' al-Quran, As-Siddiq, bantang, sangat i kabantang in, da a pagidsan in, Al-Atiq, na aya dn pinakaklaro, aya dn pinakasikat a ngalan in As-Siddiq. So Abu Bakar radiyallahu anhu na inimbata skaniyan kano oriyan o, opama ka gatanodan tano so Amul Fil, na inimbata so Abu Bakar radiyallahu anhu sa nakabindaw iyan santo ba. Antaa i kinaadn, kinatabo on oto ba a Amul Fil ba oto, aya maana so manga giyagiya a bagatak kano Kaaba, na oriyan oto ba i nakabindaw iyan na inimbata mambo so Abu Bakar radiyallahu anhu. So Abu Bakar radiyallahu anhu na matowa skaniyan, atawa ka ali, no, no. Ali skaniyan, mas mangoda skaniyan kano Rasulullah sa nakaisa taman sa nakatlo ragon. Aya maana na between 1 year and 3 years i kangoda niyan kano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Si Abu Bakar niyan na mayo makati skaniyan, makati skaniyan a mama. So bnng in na manipis, ndo so lihya nin, so opama nin na so bongos in na mayo manipis-nipis, na mayo maridayam i mata nin, na adn skaniyan i medyo biyasan skaniyan sa paido, na si Abu Bakar niyan a bon skaniyan sa topo o Banu Taim. Banu Taim. Isa kano manga bangsa o Quraysh. Isa kano manga bangsa o Quraysh. Nginto ka binadtowan so Abu Bakar radiyallahu anhu sa Abu Bakar. Kagiya na si Abu Bakar niyan kano nogat dn a timpo na aya nin a bnar na terangan, liyo kano kinambisnis in, na bagalaga skaniyan sa manga binatang, manga kambing, sapi, endo o manga bilibili, na anto ba. Pinadoan sekanin sa Abu Bakar, sabap sa pagmamahal in kano manga binatang ba niya sekanin. Na binadoan sekanin sa As-Siddiq manan, sabap ko timpo a so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na langon timbang, langon a toron na di balitiya sekanin, di niyan balitiyan so da'wa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, liyo kano kaloma nin, si Ali radhiyallahu anhu, endo so oripen iyan, oripen o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na da ren balitiya sa kano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ogaid na si Abu Bakar radhiyallahu anhu, na endo den mismo i kinatoon nin kano kabangengat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na da ren sekanin pangingidsa, da den sekanin confirm sa ndopan sangkanan a litiya den sekanin. Kena makano kaped a manga taw. Na bagitong pen sekanin sa pilagay, pendowa-dowa pemon, topan na litiya sekaniyan kano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na toba to bindoan sekanin sa As-Siddiq. Aya pen kaped a sabapan a kinapopular a nganin a As-Siddiq na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na isa a timpo na so kinaimbita sekanin o Allah subhanahu wa ta'ala sa Al-Isra wal Mi'raj, na kadakelan kano manga taw na di niyan pendowa-dowa, apiya so kaped kano manga sahabat na pendowa-dowa sekaniyan, sabap kano opama niyan na aya na katika imposible i kaangin o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa langit, endo so sakamagabi bo a opama niyan na makatinggoma so Rasulullah bawang sa Masjidul Aqsa. Ka aya pitharo man a Al-Isra wal Mi'raj, na opama daw ni Al-Isra, na so kinandarag o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, poon siya sa Makkah to Masjidil Aqsa, na so Al-Mi'raj, na so kinararag o Rasulullah bawang, ganad sa Masjidil Aqsa, bawang den sa kalangitan, oren kano opisina o Allah subhanahu wa ta'ala. Na ito ba anto i kinoman o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na banoto nin toba na langon o manga taw na pendowa-dowa, aya di tabiya na so Abu Bakar ka inidsan sekaniyan o manga kaped a manga Quraysh, tig iyan a ingkangan ka o sa ped a kapareng ka. Aya na anto purpose, na mana, opama niyan na insulto. Ando opama niyan na para i-degrade iyan so opama niyan na morality o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, so credential o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ogaid a ipidtaw ni Abu Bakar, endo tig iyan ipidtaw o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na namba tig iyan i bantang, Allahu Akbar. Na si Abu Bakar niya, radhiyallahu anhu, na inimbata sekanin kano October 27, 573. O sekanin pimbata sa Makkah. Niya ba sa Makkah ba niya sekanin pimbata. Na kaped kano manga nagkaoma nin, niya so manga kaoma nin, kagiya na pila kataw i nagkaoma nin, ikaisa na si Qutayla bint Abdul Uzza. Si Qutayla bint Abdul Uzza. Na kambiyag ini niya ba sekanin. Ikadowa a nagkaoma nin na si Ummu Rumman. Si Ummu Rumman. Endo si ikatelo na si Asma bint Umais. Ikapat na si Habiba bint Kharijah. Na aya nin manga wata, na siya kano manga mama, na ikaisa na si Abdullah ibn Abi Bakar, ikadowa na si Abdurrahman ibn Abi Bakar, ikatelo na si Muhammad ibn Abi Bakar, na so manga wata nin na manga babay a telo kataw, mana si Asma bint Abi Bakar, si Aisha bint Abi Bakar, si Ummu Kulthum bint Abi Bakar radhiyallahu anhum wa anhun. Aya menengan o ama ni Abu Bakar radhiyallahu anhu na si Uthman Abu Quhafa, aya ngan o ina nin na si Salma Ummul Khair, si Salma Ummul Khair. Aden sori Abu Bakar ba niya, pagidsan i mama, telo kataw i mama, na telo kataw i babay, amay ka di ako kalimban. Ikaisa na si Mu'taq, niya ba i magsayok iyan. Si Utayq, sekanin ba i ali sa langon a mama, endo si Quhafa bin Uthman. sorin a manga babay na si Fadra, si Qariba, si Ummi Amir. So aya bangsa ni Abu Bakar radiyallahu anhu a niya na Quraysh. Aya niyan topo na Banu Taim, Banu Ta'im, a siya pon kano bangsa Quraysh. So kinandato nin na kadowa ragon sekanin. Kadowa ragon bo, o di ano kinawafat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kadowa ragon i kinandato ni, kinaamin nin sa title a khalifa, khalifatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na ganat sa ika 632, pawang sa 634, Christian era, yani maana kano oriyan o Nabi Isa alayhis salatu wassalam. Na kadowa ragon, tano kinawafat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na sekaniyan, so Abu Bakar radiyallahu anhu i na pamagayonan o manga taw Muhajirin wal Ansar, sa sekaniyan i makaayang kano opama nin na affairs o manga Muslim, sekaniyan i matingaran o manga Muslim, na kadowa ragon bo ito ba ka nawafat sekaniyan radiyallahu anhu. Kilala sekaniyan sa As-Siddiq. Aya maana na As-Siddiq na so bantang a mama. Anto ba binedtokan, opama nin na daw ko siya kano ngisabapin. Sa aya eksakto a kinandato nin, anto ba bidtaw ko na kabidowa ragon, na kadowa ragon, ndo na kadowa oran, ndo na ka-14 gay, pat gay. 2 years and 2 months and 14 days, ha? Kadowa ragon, ndo ka 2 months, ndo na ka-14 gay. Kina opama nin na kinakowa nin sa title al-Khalifat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aya tito a ngano ama nin na si Uthman Abu Quhafa. Oto ba nga tito nin na so ina nin na aya nga tito nin na si Salma bint Sakhr. Aya nin, aya tawag sekanin, kilala sekanin sa Ummul Khair. Gaya o manga kaped a manga Arabo, manga wata siya sa opama nin na Bedouin tig iyan, Badu tig iyan. Na so Abu Bakar radiyallahu anhu, na anto ba sekanin na kaparabinedtoan sa Abu Bakar, ka niya ba manga taw, manga Badu ba niya sekanin, na sekanin na ahlul ba'ir, yani maana na manga taw o manga kamelyo, bagalaga sekaniyan sa manga kamelyo, ta sangat expert sekaniyan sa ngini, opama nin, pakipantag kano manga kamelyo, manga onta ba nan, ndo so bagalaga bon sekaniyan sa manga sapi, manga kambing, na anto ba mambo sabap kano kinaalaga nin, kinamahalin, kinapamahalin giyan sa kamelyo, na binedtoan sekanin sa Abu Bakar. Ha? Yani maana na ama no manga onta. Allahu Akbar. Kna ama no manga onta mismo ito ba binedtoan sekanin. Kagiya na opama nin na miyabasa kito mi anak ng pawis. Na kna wata na ating, kamo di ki ating. Ogaid anto ba sabap kano aya tano ba mantiyaliyan na yopa, na anak, na yopa, na oto ba gakay pantiyaliyan tano, na binedtoan tano sa anak pawis. Opama kan manga taw anak ng lupa, oto ba anak ng tubig, na mito ba sekanin. Na miyabasa si Abu Bakar radiyallahu anhu, ama ng manga kamelyo. Gona so nakaapas so omor o Abu Bakar radiyallahu anhu sa naka-10 ragon na minangay sekanin sa Syria. Tagapadanin so ama nin ndo so manga kaped a manga padadagang, migkaraban sekaniyan. Kano niya ba timpo mambo na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na naka-12 ragon pn i omor nin. Na nakono to bon sekanin o ba tagapra sekaniyan. Kano oto ba kinakaraban iyan oto, na nakonot so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar radiyallahu anhu, ka pinonot sekanin o ama nin. Allahu Akbar, masha Allah. Na Kano ragon a ika-591, na nakaoma, nakasold so omor o Abu Bakar sa naka-18, aya maana na mindibor skaniyan o pamakamindibor, ha? Ba di kena, na minangay skaniyan, ha? Atawa ka si Abu Bakar na sabap kano kinasandeng in, kinatingaran in sa so manga pamilya nin, na niya ba i pantiyaliyan iyan, na nomba mambo skaniyan, timahak skaniyan sa landas a manga merchant, aya maana padadagang, na limodep skaniyan kano niya ba profession, sa aya niyan mainstream o dagangan iyan a manga ginis. Allahu Akbar, masha Allah. Na kagiya na pamilya ni Abu Bakar anan niya, na aya niyan na tingaran on na manga businessman, businesswoman. Na gona so bagi sa gabon so gay na si Abu Bakar radhiyallahu anhu na malibes ren a benal i kapendagangin para sa kandagang-dagang siya sa Ardos Sham, aya maana lopa na Sham ba niya, siya sa Syria, Palestine, Iraq, Jordan, endo so kaped pan a manga siken a manga lopa, kalopaan a pitharo a Sham, Ardo Sham. Mito ba, na pamahalgen skaniyan kano kapendagang, kapembisnis iyan, na kaped pan a sakop a Ardo Sham ba na niya ba sa Yemen, a kamang mon Yemen, ha? So Syria, na ambas skaniyan. Na sabap lo ba kano kapendagang in, a na tingaran in kano manga lokes in, na nakowa nin o ba so kakawasan in. O ba pinasabapan o Allah subhanahu wa ta'ala i kakawasan in, migkawasa ged skaniyan, do sangat a masgar na benal i experience, mas kowan a expert den, professional businessman den skaniyan. Mama sa sagona ba niya, na so manga professional manga businessman, na mito ba si Abu Bakar radhiyallahu anhu na professional businessman, ha? Taman sa anto ba kinagkawasan iyan a benal anto, na kaped a nasabapan a kilala ged, na kilala skaniyan sa kano inged, sa Makkah, kena matag kano manga opama nin na manga katribo nin, di kena matag kano manga katopo nin, Banu Taim, ka bago siya sa manga kaped a manga branches o manga Quraysh, na nakilala skaniyan sabap kano kinagkawasan nin anto ba kaped mambo a kapagkanggay sa kano kaimportansya niyo sa taw, na katawan tano i sabap kano tatamokan nin. Piya da manggiya bontal nin, da manggiya kataman nin paganay, ogaid antaa i kinagkawasan nin na kinilala skaniyan o manga taw. Kano anto ba kinajog kawasan o Abu Bakar radhiyallahu anhu, na nabibiyag pamon si ama nin na si Abu Quhafa, si Uthman Abu Quhafa. A skaniyan ba i pagkilalan. Kinilala si, kinilala ng mga tribo niyan, si Uthman bin Abu Quhafa, bilang leader, bilang opama nin na gaonotan o bangsa Taim. Na si Abu Bakar radhiyallahu anhu, na sin skaniyan na kawasa, na siyempre, literate skaniyan. Ini maana na nakapangagi skaniyan, mataw skaniyan matiya, mataw skaniyan somoyat. Taman sa isa skaniyan a matag a bnar, madidam i kapamikiring kano pitharo a opama nin na poet. Poetry, poet skaniyan. Aya maana na, namba manga madidam a kadtaw na Arab, manga sindil, ataw ka manga tola, tig iyan sa kita Tagalog, manga tola. Akbar, no. Sabap kano kategen in sa poetry, kadtola, ataw ka na manga tiga basa tano ka kombay sa manga sindil a manga mapiya bnar, basa niyan a manga madidalem, na bagatin skaniyan sa ukas, ukas anto na o ba ga-assign, o ba ga-held so manga programa na nanto ba. Antai pagkapiyanan, antai pinakamapia, paminova, antaa i pinakamapiya i kantolan nin, antaa i mapiya i opama nin na kaomba nin sa manga sindil a basa Arab, na ova skaniyan pagigiyamong skaniyan ova. Allahu Akbar. Si Abu Bakar aniyan na kilala skaniyan sa mataas a bnar i pamikiran iyan, matga a bnar skaniyan. Ndo na imo nin a bnar katanoran, makatanor a bnar, inenggan skaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala sa pamikiran, magan makalipat, mamo a bnar makatanor skaniyan. Gabi dn kano pidtayo a genealogy. Aya maana genealogy na so topotopoan, kabangagin so manga topotopo siya sa niya ba manga bangsa manga Arab ba niya. Da kano bangsa Arab i di katawan i katopotopoan nin, so manga tribo sa kaniyan, so manga qabail sa kaniyan, na katawan nin a bnar i topotopo, ndo na kabon ini skaniyan, ndo na kabon a topo ini, na kilala si Abu Bakar radhiyallahu anhu sa skaniyan na pinakamatga kano pidtayo a genealogy kataw, opama nin na ngin panisasakita sa basa Maguindanaon, ka pagasaya, kapagasaya. Katawan nin pan i manga istorya, pantag sa kaniyan. Ngin i pantag kano oto ba manga, opama nin manga tribo. Ndo ngin i manga okit-okit a kina manga politics iyan. Katawan nin a bnar. Adn isa a timpo, si Abu Bakar aniyan kano timpo a manoat pan skaniyan, na pidtanggit skaniyan o ama niyan sa Kaabah. Sa aya pidtaw o ama niyan, na inordaran iyan skaniyan sa simba. Simba niyan, so romoko skaniyan, somogiod skaniyan kano manga barahala. Na gona so ginanatan skaniyan, tinagak skaniyan o ama niyan, ka para adn gabk iyan related kano business iyan, na nataban o si Abu Bakar kano Kaabah, sa siya skaniyan kano, nalibat skaniyan a manga, opama nin na manga barahala, na aya pidtaw ni Abu Bakar kano oto ba manga barahala, tig iyan a, o tig iyan ska anan, tig iyan a Kadnan. Ha? Pakanisisita ko, tig iyan, sa mapiya a bagas. Na ako na, tig iyan, ka inggeno sa gaki. Ogaid na siyempre, da man gowani barahala ka da gagaga niyan, Allahu Akbar. Bo lagid taw a simbaan iyan i barahala, inta da gaga niyan, piyaginawa niyan na geren ka idong ka da magaga niyan. Na gona so mito ba, na sinangowan iyan man so kapr a manga barahala. Kaya na madakl i barahala samba sa Makkah. Taman sa nakaoma so barahala samba sa gabi 365. Nakasoot so manga barahala sa bilangan oto ba. Na sinangowan i Abu Bakar so isa a barahala man a masiya man sa tig iyan a pakanasisita ko, tig iyan. Tig iyan ska Kadnan, tig iyan a pakanasisita ko sa manga mapiya anan a minapgan. Na ako na, tig iyan, ka anggiyakon ka, tig iyan, ka gagotom ako. Ogaid a piyaginawa ka da man gowani o manga barahala. Ngin san i manggowani piya panapsn ka, panipan ka, da man gowani ka da gagaga niyan. Oto ba kangano i kabonog a taw sa mimba sa manga barahala, da kabonog iyan. Da pn iyantak iyan. Na gona so mito ba, na nasakit i ginawa ni Abu Bakar aniya. Ka di tago so manga barahala, di skaniyan somompat a. Di skaniyan makagaga manggiya sa nginganin, na kimowa skaniyan sa wato. So sinangowan iyan so manga barahala sa pidtaw niyan. Sa gona, tig iyan, a pmbangin ko skano. Amin, tig iyan, ka tito kano a Kadnan na protektihin o i sarili no. Pagtanggor o i ginawa no. Na inibngi, go binngn i Abu Bakar radiyallahu anhu so oto ba barahala. Da manggowani iyan, Allahu Akbar. Na taman sa limiyo skaniyan bon sa Kaabah, limiyo skaniyan bon sa Kaabah. Kanat san oto ba, na da dn a bnar skaniyan angay sa Kaabah para simban so manga barahala. Da skaniyan a bnar simba kano manga barahala. Allahu Akbar. Maso pidtaw ko oto, na si Abu Bakar aniyan, na kitan tano sa pero ibontanin. Allahu Akbar. Bnar mukhatab na ogaid a anda bo i taman a opama niyan na di tano makasosoba na di tano mkokoyang. Si Abu Bakar niyan na mas pitharo ko oto na isa skaniyan a mama a makti, a mapoti. Mapoti skaniyan a mama. Si Aisha radhiyallahu anha na isa kano manga description iyan kani ama niyan Abu Bakar radhiyallahu anhu, Aisha radhiyallahu anha, isa kano manga description iyan pantag ki ama niyan na tig iyan a si ama tig iyan na adn skaniyan i mapoti a ganitan. Mapoti a mama, ndo makti skaniyan. Ndo adn skaniyan i manipis a lihya, aya maana na bolongos, mayo madadagam i mata niyan, ndo biyasan skaniyan sa paido. Na so manga kmbngn iyan tig iyan na dala manga bombolin, arma manga taw, aya pn i manga Arab na kasogoy ka bombolin. Mito dn ba so opama niyan, Allahu Akbar. Opama niyan na profession ni Abu Bakar radhiyallahu anhu na padadagang skaniyan. Na adn isa a timpo a phoon skaniyan sa Yemen. Oba skaniyan sa magdil sa dagangan, skaniyan mindagang. Na adn midtago skaniyan, adn a nonto skaniyan sa so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kimlem dn skaniyan. Kimlem skaniyan sa pagkanabi. Da siya so Abu Bakar sa Makkah, sa kinaklem o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa nabi skaniyan, aya maana kinasogo skaniyan o Allahu Ta'ala sa panggatin so agama, da skaniyan siya. Go skaniyan sa Yemen, sabap kano kabandagang-dagang, na anto ba adn, na nonto skaniyan sa kimlem so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa skaniyan a nabi o Allah subhanahu wa ta'ala.